ХӀокху хьадисангахь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها». Ӏуьйра ламазан хьалхара долу ши ракаӀат суннат ламаз гӀолехь ма ду дуьненнал а, цу дуьненахь мел долчу хӀуманах а. Кху хьадисангахь хьахийна болу Ӏеламнаха цхьаболу пайдаш буьйцур бу вай. Уггар хьалхарниг вайна гучудолуш дерг хӀун ду, оцу ламазан Аллахо йоккха ял хӀоттийна хилар. И Ӏамал ша кӀеззиг елахь а, атта елахь а, ши ракаӀат бен дац-кх и ламаз. Иштта кхузахь вайна гучудолу Аллахьан комаьршалла, цуьнан комаьршалла, шен лайш безаш хилар. Иштта кху ламазан дозалла хиъначо иза лардан деза, хӀунда аьлча пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа лардеш хилла-кх и ламаз, ша цӀахь волчу хенахь а, ша новкъахь волчу хенахь а иза дуьтуш ца хилла цо, даиман деш хилла. Ӏайшас боху, радияллаху Ӏанха, Аллах реза хуьлийла цунна: «ولم يكن يدعهما أبدا». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а и ши ракаӀат ламаз дуьтуш вацара хьуна. Иштта кхечу хьадисангахь боху цо, радияллаху Ӏанха: «لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вацара хьуна боху цхьанна а кхечу долу, кхидолу суннатчу ламазан тӀехь «أشد منه تعاهدا على ركعتي الفجر». Оццул и чӀогӀа лардеш деш и ши ракаӀат суннат ламаз санна, кхидолу ламазашна оццул чӀагӀо еш вацара хьуна иза. Иштта суннат ду оцу ламазангахь и ламаз ша дайдар, дацдар. Ӏайшас дийцина-кх, радияллаху Ӏанха: «كان النبي صلى الله عليه وسلم يخفف الركعتين اللتين قبل صلاة الصبح حتى إني لأقول: هل قرأ بأم الكتاب؟» متفق عليه. كان النبي, элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламазаш атта деш, дац деш, вай хьахийна долу и ши ракаӀат суннат ламаз. Шена мотт лора ша шега, олура-кх боху цо: «حتى إني لأقول: هل قرأ بأم الكتاب؟» Делахь цо Фатихьат деша а дешарий те, олуш, шена ойла а кхоллуш, ала а олуш, эццул а дац дуй, дай дуй, леладора цо и ши ракаӀат суннат ламаз. Иштта суннатех ду оцу ламазехь хьалхара ракаӀатехь Фатихьат дешначул тӀаьхьа «Къул я айюхал кафирун» аьлла дешнаш дӀадолуш долу сурат дешар. Ткъа шолгӀачу ракаӀатехь «Къул хӀуваллаху ахьад» аьлла дӀадолуш долу, вайн массарна а дойуш долу Ал-Ихлас сурат дешар.